Saludu a totus, beni torraus a Arrexonus de Sardu. Custa est sa de dexi puntadas e oi puru a marolla si tocat a chistionai de fonetica sintatica, che est un'arrexonu longu meda. In sa prus parti manna de su sardu no esistint fueddus, no agataus fueddus chi cumentzant cun sa erra. Nosu naraus s'arrana, s'arriu. Calincunu mi narat andat beni, est diaici, sa rana. Nosu cumprendeus chi no est sa rana ma s'arrana in su plurali, ca nosu no naraus is ranas ma is arranas. Est a nai diaici, is arranas. Duncas su singulari est arrana. Su fueddu de partèntzia est custu, latinu. Ite chi at fatu su sardu? Nch'at fatu arrui sa emma, at aciuntu una a, chi ddi nant a prostetica, e at fatu allobai sa erra. E su fueddu est bessiu arrana. Innoi puru sa emma est arruta, eus aciuntu una a prostetica e sa erra s'est allobada. Arrosa. E aici nendi. Custu fenomenu de nci ponni una A e sa erra chi allobat est unu fenomenu pre-latinu chi esistit in su sardu e in sa lingua basca, lingua chi no tenit arrelatas cun is atras linguas europeas. Custu fenomenu in sadru est aici forti chi at pigau is fueddus nous puru. Po nai, unu fueddu de su millinoixentus, est a nai radio, est bessiu diaici, arradiu. Custa est una regula frima meda. Po nai, in custu fueddu nou puru nosu teneus sa bessida sadra, regione, po nai la regione sarda, sa regioni sarda. Atru fueddu, po nai, Repubblica, Arrepubblica. E aici nendi. Ddu torru a nai, custu est unu de prus fenòmenus antigus de sa lìngua sarda. Tocat a ddu arrespetai meda e a ddu portai a innantis. Po oi est totu, gràtzias. Teneis dudas o preguntas a pitzu de letzionis chi seus fendi, fait a si scriri in su bivimentu chi agatais innoi asuta. Sa domu editora Alfa Editrice, in sa pàgina Facebook e in su canali YouTube. A si biri cun saludi!